Цӕгат Ирыстоны Хицауады Сӕрдар Тускъаты Таймураз радон хатт кӕсы арӕзт цы социалон объекттӕ цӕуынц республикӕйы, уыдонмӕ. Премьеры куыстадон балц райдыдта тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансерӕй. Тускъаты Таймураз ӕркаст, куыд цӕуынц куыстытӕ, уымӕ. Ныртӕккӕ дзы 11 корпусӕй цӕттӕ сты цыппар. Райдыдтой дзы медицинон кусӕнгӕрзтӕ ӕвӕрын. Куыстытӕ фӕвӕййынц ноджы дыууӕ корпусы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта Национ музей дӕр. Ӕркаст йӕ рацарӕзт куыд цӕуы, уымӕ. Тагъд фондӕвӕрӕн сифтонг кӕндзысты ног кусӕнгарзӕй. Тускъаты Таймуразӕн ма равдыстой Дзанайты Азанбеджы куыстыты равдыст дӕр. Ныртӕккӕ музейы фенӕн ис йӕ 130 куысты. Республикон национ музей цалцӕггонд фӕуыдзӕн иннӕ азы кӕрон. Тускъаты Таймураз ма ӕркаст Горӕтгӕроны районы хъӕутӕ Ир ӕмӕ Дачныйы арӕзт цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ цӕуынц, уыдонмӕ. Дыууӕ уагдоны дӕр сты ӕмхуызон, куыстытӕ дзы цӕуынц ӕнтыстджынӕй. Ног ахуыргӕнӕндӕтты руаджы Горӕтгӕроны районы ныййарджыты сӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ раттыны тыххӕй рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Хицауады сӕрдар ма абон бабӕрӕг кӕндзӕн Ӕрӕфы район дӕр. Уым та фендзӕн, сӕ культурӕйы хӕдзар куыд цалцӕггонд цӕуы, уый. Адӕм нӕ балӕдӕрдтӕнцӕ, ба син лӕдӕрун кодта ма изӕри дӕр косунцӕ, выходнойти дӕр фӕккосунцӕ ма син дзӕбӕх бафедчан, куд ӕмбӕлуй, зарплатӕ дӕр нӕ уорамунцӕ, вовремя раттунцӕ ма куст дзӕбӕх цӕуй. Мӕ зӕрди ес фӕуун, куд ӕмбӕлуй, уотӕ е ба зӕрдихудт макӕмӕ рауайа.